Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ene onorá aijja kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré aiccí. Fura Bormar decór mazé military council or torfóttu sair kisimor special operation ókkol solaibó, especially Arkanor mazé Mog bái ókkolore sák goríbar babote asé. Yar baade dusára óilde endilla Mog bái ókkolor torfóttu kessú drama gorér, Rohingya ókkolore endilla jelottú nelai diyé hoiyóre aiccí zonor uore uore. Yar baade Bangladecor refugee camp or bahár kúle táke de endilla manúic ókkolore dóijjo hoódde ze tará niki crime ókkol gorér. Háir, aijja tarík óilde 10 tarík November 2025, aijja din óilde cómbar. Te foila cúruttu ziyán hóbor asé, onorá fotór mazé dekódde iín hoódun Rohingya ókkol. Endilla Bangladec Rohingya refugee camp or mazé onorá dekór foittó din, foittó din dhoilla bodhoilla crime ókkolor hóbor ókkol neiliyóre aiyér, ziínor mazé manúic ókkole manúic ókkolore aguwa gorí loi zaiyóre thiañ foicá usul gorér din óite endilla dhoilla bodhoillar babote. Háir zanaibók, endilla Bangladec Rohingya refugee camp sári baade camp or baár saide, buijjó né, camp or baár kúle bára gorí gorí táke de endilla manúic ókkolor uore zaiyóre Bangladecor zibá niki RAB 15 asé de asé, ítarar torfóttu uggwá operation solaiyé, hás goríyóre zibá niki endilla Baluhali Mora Gastala hoódde, yar baade ar Falonghalir area ziín niki asé de asé, endilla hokkán zaga ókkolor mazé zaiyóre ítara operation solaiyé hoór. Ar ze zagar mazé ítara operation solaiyé de asé, ín kiyólla solaiyé de hoódde hoilé, ohóno thaimor mazé ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítara dhoilla bodhoilla crime ókkolor mazé cámil ódde dahá zar. Ek lombor mazé óilde maincóre zane mara, dui lombor mazé dahati gora, yar baade tin lombor mazé óilde nicá ticá endilla yaba nicá sis mani dabai biyari gora, ar yaba asán zubanor mazé hoitó sailé. Yar baade manúic ókkolore dóri loi zai kidnap gorí thiañ foicá usul gorí duwa, endilla óite ar kessú dhoilla bodhoilla maincór zan mal loiyóre kéla de endilla dhoilla bodhoilla ziín niki camp or baár saide tákiyóre, baár kúle tákiyóre gorér. Étolla bóliyóre ar camp or baár kúle táke de ziín niki manúic ókkol asé de asé, ítara Bangladecor kanunor adde, Bangladecor ziyán niki safety security hefazotir hélaf ín moc, buijjó né? Étolla bóliyóre Bangladecor RAB 15 zibá asé de asé, ítarar torfóttu operation yar ageyó solail, mumikkattún sola tákibo en hoiyóre eçé zanaiyé de dahá zar. Yar baade endilla yiántu goto guzori giyé de cónibaror din ratiya Bangladecor RAB 15 zibá niki CPC Camp 2 hoikkán hoóddiya, e yíanor mazé endilla hokkán bára gór ókkolor mazé zaiyóre bóle ítara operation solaiyé. Operation solai baade total 18 hañsé hañsé maincóre ítara dóijje, ziín niki Rohingya ókkol. Ar ítara family hísab gorí saitó saidde hoilé fañs family óibo, ze tará niki camp or baár saide hárami hísabe, gair kanuni hísabe táke, en hoiyóre likké. Yar baade zibá niki RAB 15-or uggwá commander, zibár nam óilde, mani Cox's Bazaror area, Lieutenant Colonel Muhammad Kamarul Hasan hoiyóre zibá asé de asé, íbar torfóttu hoódde, ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítara hoódde dhoilla bodhoilla crime ókkolor mazé baza asé, ziín niki endilla baár saide gair kanuni táke de asé. Buijjó né? Onoráre añí bouttu dhoilla bodhoilla crime ókkolor nam ókkol hoiyé de asé. Étolla bóliyóre mani ki nohó, ítarattú iín operation ókkol sola foredde. Yar baade aró ítara hoiyé de, añára hoódde mumikkattún hoódde endilla hoódde time ottu time hoódde lagatar operation ókkol solaiyum endilla, ziín niki gair kanuni Bangladecor refugee camp or baár kúle táke de manúic ókkol asé de asé. Te Rohingya ókkolor zaga ziyán niki asé de asé, mani toitta sáhara loi bola refugee camp or bútore, camp or baár saide no en hoiyóre hoór. Te yar baade aró Bangladecor BGB r commander zibár nam hoiyé de asé Muhammad Kamarul Hasan hoiyóre, íbar torfóttu hoódde ziín Bangladecitta bacinda ókkol asé de asé, ítarareyó warning diyóre hoó zadde, ziín niki Rohingya ókkolore tuáñra gór duar ókkol bára dódde asé, luman no dibálla, agor zodi tuáñra endilla bára dódde luwa táikde hoilé, ítarare kanunor muntu aní, ítarar uore kanuni karwai goijjum de goijjum. Tuáñra ziín niki Bangladecitta asó de asé, tuáñrar uoreyó gorá zaibo, en hoiyóre eçé hóboror mazé lekí dahá zar. Hás goríyóre diyan di saádde hoilé yían sóiyi hotá bái enol. Bangladecor Rohingya refugee camp or mazé dhoilla bodhoilla activity, crime ókkol beca beci soledde asé. Iín hon tará aksoriyot gorédde hoilé Bangladec Rohingya refugee camp or baár kúle táke de endilla maincór bútore gorér. Ar eno no dekí fottí ekzone honó no gorér. Te fottí ekzone no goilleyó baár kúle táke de eçé hone gorér, ítara honó sóiyi gorí hoi no farer. Ei hísabe gom gínoreyó ítarattú sáf gorá forer, hóraf gínoreyó sáf gorá forer, yáni camp or baár saidottú dóriyóre endilla camp or bútore golai diya forer, endilla deri hotá motafek. Yar baade endilla arekkán Mongdu Busidongor hóbor, onorá fotór mazé dekódde iín Busidongor ziyólottú nelai diyé de endilla Rohingya ókkol. Yiántu goto guzori giyé de November macor 7 tarikká falla Mog Baigir boro zibá niki Kuimen Enga asé de asé uá. ítar mani zonomdin, íte óiye de tarík zibá asé de asé, íba loiyóre Busidongor ziyólor mazé kodi ókkol asé de Rohingya Musolman ókkol, endilla foóila hoilde 52 zon, abbar goto hailiyar riport motafek zana giyé de 82 zon hañsé hañsé Rohingya ókkolore eri diyé hoódde, ziín kessú Busidongor ar kessú Mongdur. Te ar ítararé dóijjil de 2024or mazé, mani báhan óilo de ítara hoódde motafek riya lamba gorí lekké drama ókkol. Yáni military loiyóre baza accíl de, mani military mazé góllil, yáto hátiyar dóijjil, training dil, endilla ze honó kisímor dóro naiya. Yar baade ARSA loiyóre ARSU loi baza accíl de, endilla manúic ókkol bóle ítara dóijje. Toi dóri baade mani 2024or mazé dóijjil, ítararé ziyól diyé baade thaim furaiyé, dhoila boraila, inire furi kissá. Toi yar baade ítararé dóri baade kessú Busidongor manúic ókkol ítararé eri diyé. Yar baade ar kessú ziín niki Mongdur accíl de asé, ítara Mog báiyor torfóttu ziín niki dabai biyari ókkol, nicá biyari ókkol, fara fara ukkata attar mó banai diyé de asé, ítararé adde ar ziín niki zuriya fuye, buijjó niya, ziín niki zalem Mog mosúitta tarár dhoilla ziín niki zuriya fuye bagare tuli diyé de asé, endilla ariya. Toi ítararé gosái diyé bo ítararé. Buijjó né, onora eçé foto mazé dekíba, muúntu dekó de, en óilo de, ziyólottu neilé de, en mora maincór dhoilla ói giyé goi siyara. Buijjó niya? Toi muúntu dekó de tikka tikka fergua mergua golai diyóre, íba zoloi mosúitta, zalem mosúitta tarár eriya, buijjó né? Toi inore gosái diyé. Toi ítara mani Mongdur ziyán niki 4 mail asé de asé, eçé raikké bóli hoór, entu abbar ítara zai baade dhoilla borailla wada hát habor sonna ókkol dhoilla borailla goríyore ítararé mani sári dibo endilla ariya. Toi ehón hotá edde edugún bekusúr Rohingya koum, mani, mesal dóro onora 80 zon, 82 zon hañsé hañsé maincóre eri diyé en hoóra, buijjó niya? Lekin ódode foittó din deli Rohingya ókkolore loizat asé, mani Mog bái ókkole dóri dóriyoré Busidongor ziyólor mazé loizat asé. Eçé ziín niki manúic ókkol giya goijjé de asé, ziyólor mazé logiyé de asé. Eçé honó kisímor ARSA loiyóre, ARSU loiyóre baza asé de endilla manúic no. Buijjó niya? Noó yá awam pablik, sibiliyan Rohingya ókkolore dóri baade ítarattú hosúri dibolla de honó hosúri nái. Buijjó né? Toi ítarar hotá óilo de, mani en tóile military loi baza asós, noóile ARSA loi baza asós, noóile ARSU loi baza asós. E tinnán ina. Buijjó niya? Yar baade ar kessúre entu mani baza di loi zaileyó ze tará niki kúci kúci Mog bagit góliyóre, Mog bagir gulami gorédde asé, mani Mog boinné de asé, Mog bagi. Buijjó niya? Endilla azadir sáte soli fare, ar ze tará razi nái de asé, ítararé ziyólot golaiyóre, ítarattú endilla gorédde eri bolke, ziín niki ziyólottu kessú kessú Rohingya ókkol eri diyé de asé, yar age adde ya ziín eri diyé de asé, ítara muúmikkattú ho bosór háyat fa, buijjó né? Geranti nái. Kelan hoddé hoilé ítararé loizai baade ziyólor mazé Mog bagi ókkole endilla zulum ókkol goijjé, endilla tokolif ókkol goijjé, sirif Allah adde ze tará zulum háiye de asé, tará zane de. Ar iínor mazé Rohingyar zuriya fui ze niki mosúitta tarár dhoilla manúic ókkol asé, endilla manúic ókkole iíne bisar goróiya bóli ítara nize hoóruwa, buijjó niya? Toi ítara nize endilla gorí gorí dóri dóri dhoilla borailla zulum ókkol banai gorí goríyoré ítararé golai dil de. Asól mazé hon farar mazé, haror mazé hondilla asé de, ki ki asé de, iín honó honikka hoi no fare. Toi ziín niki Mog bagir torfóttu, Mog bagir dhoilla zalemi zulum gorí faribó Rohingya koumor uore, endilla maincóre ki goijjé diya? Farar attar mukkáta banai diyé, baade ar mani moloi namor zuriya fui tuli diyé. Kessú Rohingya hoóde Busidong eçé hoóde decór mazé ziín niki ítara Mog bagit, militaryt goille, Mog bagit goille yáto zuriya fui mazé goille de asé, ítara hoóde bola zuri dhoore goille de, ende unde. Asól mazé no. Ziín niki sóccai manúic asé de asé, ze tará niki Rohingya koumolla bála saibó de asé, endilla honó maincóre Mog bagi ókkole honó zimmadari no de. Ziín niki Mog bagir dhoilla zalem zalem manúic ókkol asé de asé. Buijjó né? Nicá biyari ókkol, gaza biyari ókkol, baade yar age tabbe goijjíl de, Rohingya koumore zulum goijjíl de. Buijjó né? Yar baade ar ziín niki moloi namor affuye tuli diyé de asé, uá Rohingya koumor uore zedún zulum goijjé de asé, iínoré mani duniyar muúntu sáf goríbolla bóliyoré, iín ódode mosúitta tarár dhoilla ziín niki moloi namor zoloi, alemor namor zalem ókkol sai saiyóre, tuai tuaiyóre, buijjó né? Mog bagi tale tale fál di faribó de, endilla endilla maincóre bí diyé de uá. Buijjó né? Te iín aññí hoóidde no, decór bútottu maincé hoódde motafek onoráre aññí hoóidde bái inol. Te ar dhíkattu Mog bagi ókkol bicí uretto Arkanor mazé, te ítarar fak báñgi dibolla bóliyoré military councilor torfóttu elan goijjé de motafek, inde lamba gorí hoitó sailé lamba asé, aññí baçí gorí oré hobolla saidde, military councilor torfóttu muúmikkattú sair kisímor special operation ókkol solaibó hoódde endilla zana giyé fura Bormar decór mazé. Te lekin éçe ek lombor mazé añárar Arkanolla uggúa operation, buijjó né? Arkanor mazé zibá operation solaibó de asé, íbar mazé sirif Mog bagire saf goribo de, Mog bagiye zin town ókkol kontrol goijje de asé, iínore Mog bagir hátottú kiliyar gori ore loibo de. Ar Mog bagi ókkolor zedún niki gáñthi ókkol asé de asé, iínor maze hawai hamla ókkol, baade zominor ziba niki zomini hamla asé, iba óite, yar baade ar ziba niki nevi loiyore bodda bodda jaház ottu mare de asé uwa, iba éilla dui tin kisimor hamla goriyore Mog bagi ókkolore saf goribo. Yar baade Mog bagi ókkolor zin niki teram ókkol, adda ókkol asé de asé, endilla zaga ókkolor torfottu zin awam pablik, sibiliyan ókkol asé de asé, itarare zaibolla goli ori hoiye. Mani Mog bagir dhakottu dure zaibolla goi hoiye de. Kellan hoddo hoile military target hoile zodi Mog bagiye awam pablik sibiliyan no, agor zodi Mog bagir fúañti ore zodi mili táke den hoddo hoile zin sibiliyan awam pablik asé de asé, Mog bagi de moribo de moribo, Mog bagir sáñte sáñte itaraye moribo zin awam pablik sibiliyan ókkol asé de asé dhoilla bodhoilla. Etolla buli military council or torfottu yiántu special mani ki no hoi itara elan goijje de asé, añí onorare hoiddin. Sair kisimor operation or maze ekkán óilde Arkan olla buli, Arkan óilde operation ziba niki Bormar decor maze oinno oinno zin niki ódde hátiyar dóre party asé de itaralla buli. Yar baade ar uggwá ziba niki endilla Arkan maze dhoilla bodhoilla zin niki mal samana, building ogeira, dhoilla bodhoilla zin niki kimoti sai saman ókkol asé riya Bormar decor zin niki hodún endilla, ki hoito saden hoile gór duar, building ogeira, zaga baza zeto kisimor asé riya, in bekkúnore solon. Yar baade ar uggwá óilde ziba niki hána fina dhoilla bodhoillar babote decor, buijjó niya, inor babote operation. Tobe ene loi na, fottí ekkánore zodi detail or sáñte tofsil gori den hoddo hoile onorar mutu lamba ói zaibo goi. Onorar bútore beci bái ende comment diyore hoóde dahá za, faile video bari goijjon hoóde dahá za. Hotá bec táke den hoile video re bari kengori ore goribo. Buzi faijjon niya? Kessú gura fúinto sóde asé, kessú fúinto no sóde asé, fúinto no sóde itara no saiba deri hotá nile ar time no táile. Buijjon, honikkáre hono bola zuri fúnibolla hoó no za. Háir bái, ene loi añí eddúror maze céc gorí der, incállah mumkin to oinno oinno hóbor hóbor loi aza zaibo. Toi zene Allattú dua gora forde, zin niki Mog bagi namor kuir bagi zalem ókkol asé de asé, Arkanor zominottú in saf ói zaibolla goi. Buijjon né, in Rohingyar hátiyar dóri giyé, át óile ók goi, Mog bagi namor Mog terrorist ókkol in, ar military council or átot ók goi, zar átot ók goi. Buijjon né, zin niki Rohingya koumore zulum gorer de asé, zalem inore Rohingya koum hono no saá hon. Buijjon né, yar age Rohingya koum tará loi mili saibolla buli ore kucíc goijjil, lekin itara Rohingya koumore saf taba gorer de yián dahá zar bútore bútore. Buijjon né, toi ehón ki bútore bútore ki zaheri bahari giyé goi, yar age bútore bútore goijjil de, ehón zaheri bahari gorer itara.